Kita kembali ke lokasi persiapan upacara pemakaman atau prosesi adat rambu solo' almarhumah Ne' Ballede di Kadundung, Toraja Utara. Hari ini akan dilaksanakan kegiatan mangala simbuang atau simbuang induk, guys, bersama simbuang kalosi. Oke. Kita menuju ke Togorontong Induk, pemirsa. Weh. Mamali'ki' nala induk te, guys. Ba'tu umba muni te lokasi te la dinin nala induk. Bani te induk, Pak Kamal. Kita menuju ke Togorontong Induk. Kita menuju Togaronto Induk. Barkani? Ombela? Ombela raka perjalanan atau mandappi? Wow, pintu masuk. Pintu gerbang masuk lokasi, guys. Irin. Toraja. Ele. Bala dinin nala induk kanda. Lau Tonga. Oh, begitu. Kita menuju ke Tonga, guys. Tidak jauh dari lokasi. Mungkin ada sekitar 5 kilo. Kenapa kena ki? Weh, di sini aku merekam bahasa Engso. Ayo, tinduk. Eh? Iamo kita tala-tala, matala dolo, sabayang pengumuman do to. Tamale mo metala-tala dolo. Dak pada na songkat itu tamane. Oh. Baru ni tinduk. Pokoknya ada kabar mi dolo to talang. Si 10 raka siapa, raka si 5 raka. Oh. Rupanya talang tu la diala dolo te, pemirsa. Oke. Sola kalosi. Iyo, buda talang satu na. Oh, bulo le. Tae talang jo. Ne Gideon. Ba. Woi, tido melo e. Woi, tido e. Oke. Mantap. Ele nasang pira? Da mi ala bang manguranna kasian. Kita jalan-jalan pagi, guys. Bersama Ambe Ne Kocang, iya. Pigi di Total lang. Pigi kan di Total lang ini bersama Ambe Ne Kocang. Pagi di mana ini? Di Balusu, bosku. Ardi Batu Sakke. Yo, tata sembarang male maleleng. Kegiatan hari ini male metallang. Wah, buda tong ada tu. Kan ada tu dipake. Nasi matua. Ana mela tu si Bettina, na garaga di pala tedong la. Iyo. Iyo, tu mati. Barani tu male mi survei ni apa, Kamal? Apa? Tamale mi survei ni nami lambi'. Anu, itu lolu. Oh, di lolu. Iya. Tamale orang masuk, oke. Oke, baik. Oke, kita menuju ke TKP bersama Pak Kamal. Oh, nasule mo jong mai. Tania sia. Tae', palok langan tu. Mapai? Ami sule mo. Oh. Nani kandena. Laba takir tallu. Pira mi mo te tallu. Wah, cocok te pongayon ne, la dipokada bami rasa mai ko, bawa bami masing-masing dari rumah le. Iya. La dipokada. Tae' kilalai. Oh, tae' kilalai, batu tae' raka le, batu tae' raka jolo mono. Tae' kilalai. Oke, Om. Selamat pagi, selamat kembali ke lokasi. Weh, dang lendokan tu wai la salang, Pak Kamal. Inang matang potongan dulu katindi Pak Kamal le. Iya, mo kita tedo ta kampai ta le. Oh. Iya, tunduk le. Molina tu le. Eh? Nami malik iso kita sing su di wana la dikeke. Iya, bro. No tadi langsung mutus yang subuh dulu tu pisan na. Mane sambung rantena. Eh? Mane sambung rantena. Mane disambung rantena. Iya. Apa na pertama itu kau ngikut kian ulungan na. Iya le. Harusnya dari kemarin itu disiapkan memang. Siapkan di situ. Begitu selesai ibadah, iya, sembahyang, itu langsung eksekusi. Langsung bergerak. Tamale me bale dolo nderokko e. Be bale na siapa Kamal yong te talong garemoi. Wah, buda tongan bale yong li. Siberongan ba mayong pemirsa. Iya le. Lau pratonga. La diteka. La diduru kuraka. Sama ya, tadi. Oke, selamat pagi, selamat pagi. Ya, kata-kata hari ini. Iya. Semangat pagi agar rezeki tetap lancar. Weh. Oke, selamat. Oke. Mantap, pemirsa. Mantap, pemirsa. Om Wawan memang oke. Ada pada mana kalian paham duka nale po. Ah, mambela tu lalangan te. Iyo. Ah, mambela langan. Oh, iyo. Cocok duka tu panggawa jo sabate labon itu di labon itu na. Bebe le teke malik ki magre merolo ni rokko balena Pak Kamal le. Bisa. Udah tuang bale jong le. Ba. Tinde. Te. Iyo. Mina banto. Balena lekke. Lekke. Wah. Bisa. Tana bisa digaremo perangga-rangga tu mate ke disusuki batang batta itu kan. Mbe nasang rokko tu lah. Disusuki batang batta itu umana bahaya tu. Natanda mo Puang na tu na padahal male tama. Nalolok na pulo na pulo rokko le. Iya. Berarti iya maksudnya jo ke lolok na mo berarti lana palurok ko duka tulung take di boko bete na tule. Tu menuru ramalangku to, naku to, mbaraka naku apa tentara. Apa to? Naku ende pas syuting, tamaeng garemo betena lekke. Garemo garap rokko e. Betena lekke, kotana bisa saba batang battae dibalik. Oh. Berarti iyan tala mai rokko tu, ulunta duka lalu rokko tu anu lah. Diputa to. Khusus to. Iya. Ah, bisa bahasa. Ah, maksudnya tojong diukunni ke dialai. Iyo. Bisa bahasa ke ditadai dolo. Diukunni. Minda rokko makan minda tane diparoroi tedong tu pantararan na. Iya. Tau dipolai lu rokko, lu sulu lang lu rokko mo. Natadai tu ke tedong. Ah, natana la bisa tu dipapalangi pi di ke la mesa'ri tedong tu natana, natadai tu mesa' tedong jo tu. Ba. Ana la 10 mana minar do. Paremen dari Kalo. Ah, tanya dari Kalo. Dari mana kah itu? Dari tadi. Ambe den bensin den e Pandu na. Den e Pandu le, den bensin dai biasa. Buda ite ta. Baru kan itu nali pira. Kan di krokot deh. Yo, beda nane Pando. Atul tam kamu mau coke tai. Kita menuju ke To Tallong. Weh, apa tu memang kita ta? Iya, lagi. Oh, lama pokok mikir kaya. Melayu deh mangka tu dapet. Ah, dirami. Asir ke dirami. Nampi masih yang dipakai mutu lah. Arianto Bunga, mantap bosku, oke bosku. Ini ti. Anu me morokko te, tu. Saba peuranan to. Alai tu. Alai tu anummi. Alai tu anummi. Inanu William tu bagian eksekusi lan tele. Yo. Nah, ya mau late. Iyo. Mantap. Pajong-jong garontono William. Eh? Tadi dulu ko bantal. Wah. Dia mau bantal ini, nak bantal guling. Ya, tanda bang untuk ini bantal guling ko. Buda lulan tu lah. Ala bami tu kau, ala bami tu kapuanno. Na digaraga bendera anu, bendera Simbuang. Iyo. Ah, digaraga ria bendera to di palan induk to. Di pani bendera jo. Na kan talang-talang sibiti ko to, kalandona. Ibarat kita tobi-tobi siapa letih dong. Iya, murah. Ini misalnya Indo susin nah. Ini tu pemain. Tapi la bo mimbawa mulan la. Dio Tanjung Solo mandappi na. Iyo. Tiloro mo kami to, kami tapa male bang nina. Ke dikua duka sia mandappina na. Membalitta ia to jo. Nombi do lokasi ne pandona. Patarrui mai. Anggura duka do tula. Mane tuo saba ia to anu napokan Nexa na mane mentaruk. Ia tinde mati nang masih memang ia. Tasile maki. Tasile mane ki dianne, de siamo la dipokinallo langngan. Iyo. Tabang tu apa ke la dibawa ke seki langngan na tangan kosong. Tasile mo kalangan tongkonan te, pemirsa. Pemirsa, pemirsa. Iyo. Om William. Kita pulang dulu, Om William. Oke. Mantap. Kita pulang dulu ke tongkonan, nanti kita kande bobo. Iya, kita pulang ke rumah kande bobo. Beta bule tu, Pak Guru. Eh? Masih. Oh, den no to man male rokko te anu le. Sitammu kapang le. Sule mo kadol te, guys. Kita menuju ke tongkonan untuk membuat bala tedong. Jadi bambu-bambu yang kita ambil hari ini, pagi ini kita bawa ke tongkonan untuk dibikin di bala tedong. Oh. Jadi hari ini sudah dibikin juga bala tedong sebagai simbol bahwa hari berikutnya akan dilaksanakan prosesi adat ma'rampun tedong. Jadi besok akan berlangsung lagi kegiatan ma'rampun tedong, pemirsa. Oh, sule miki. Ada. Sule mai. Oh. Na disiamut la dipokinallo langngan. Bre. Oh. Semua membawa bambu-bambu ini. Oke, Kanda. Bagus, bambu. Bambu, anak bambu. Anak bambu, anak tallang. Kita kembali ke halaman tongkonan. Sule mai tallang, guys. Sule kan mai tallang. Wow, kita kembali ke tongkonan. Pintu masuk lokasi tongkon. Balele di Kadundung. Selamat pagi Om Tino, selamat pagi. Fania Patandianan. Selamat pagi, good morning. Kita kembali ke lokasi tongkonan. Lokasi persiapan untuk prosesi adat pemakaman atau rambu solo' almarhum Ne' Ballede' di tongkonan Ne' Ballede', Kadundung, Baluku Toraja Utara. Saat ini sudah dilaksanakan kegiatan manggaraga pala' tedong bersama Ne' Kinar. Bersama Ne' Kinar dan Kapala dan Ambe' Ne' Bistuan dan kawan-kawan. Oke, Om. Oke, Om, mantap. Weh, film komentar langsung lo mawan, guys. Apa? Mau tumbai? Be, ada lagi artis sih, pemirsa. Artis yang ada. Elsia, bilang. Elsia, Mama Cilum. Selamat pagi, Mama. Bilang selamat pagi, Mama. Bilang dulu. Iya. Bilang dulu, Nak. Selamat pagi, Elsia. Selamat pagi. Selamat pagi, Elsia. Jangan lupa nonton di MM Toraja News. Wih. Ya, lagi live sekarang di Kadundung. Oke, dah. Dadah. Dadah. Dadah dulu, dah. Wih. Dadah, Elsia. Dadah, Elsia. Dah. Kegiatan hari ini membuat pala' tedong, manggaraga pala' tedong. Mulai sibuk keluarga di Kadundung ini. Maaf ya, Om. Ele. Batu tallang mi baju mi simin, Om. Dulu. Eh? Pekalibas si batu anu. Sakaraki jeng sora ko. Oke. Bersama Pak Pendeta dan Awas, awas, awas. Pak Pendeta dan kawan-kawan. Ya. Oke. Hormat diberi. Pendeta Sion sama Pendeta Iya. Bangun Liku. Iya. Bersama Pak Pendeta Om Wawan. Pak Pendeta Om Wawan dengan kawan-kawan, oke. La manggaraga tedong, manggaraga tedong. Manggaraga pala' tedong. La manggaraga pala' tedong makan teh bersama Om Wawan, pemirsa. Oh. Sudah datang semua bambu-bambu ini yang kita akan pakai dalam prosesi adat manggaraga pala' tedong. Hari ini sudah akan dibikin pala' tedong di setiap depan lantang masing-masing. Oke, Om. Iri-iri kopi dolo nih, Gideon. Saya maju bang dolo, dapat pia. Oke, bersama Om Ayon. Hari ini akan dibikin pala' tedong. Spill Pong Aryo. Apa Pong Aryo? Pong Aryo. Selamat pagi, Om. Oke. Selamat pagi, Pak Pendeta. Selamat pagi, Pak Pendeta dan Ambe' Papa Sandra dari Solo. Tikadang pakami, Matua. Hai, tikadang pakami, Nene. Te bete siangso. La dipake male, male leng induk. Sidombari na Pak Kamal. Wah, den pa jio lalan Pak Kamal, ondo. Nah, ta tongan duka te Pak Kamal lo. Tiro tu pengkaranganna Pak Kamal to, pemirsa, napajio bang lalan. Lendu' pi oto dako' to, nasi pura sitessian. Sudah dibikin bala tedong di depan lakkian ini, pemirsa. Selamat pagi, Pak Ketua. Selamat pagi. Bagaimana? Oke. Selamat pagi, Pak Ketua Panitia ini, pemirsa. Tuh. Ini sementara ini bikin-bikin bala tedong. Iya, bala tedong. Iya, sola mangosok induk simbuang. Iya. Oke. Tapi sementara orang bikin potong-potong bambu dengan simbuang. Oke, mantap, Om. Mantap, oke, Pak Ketua. Oke. Kita lanjut, pemirsa. Kita akan meliput semua kegiatan hari ini. Yang sudah bergabung, terima kasih dan jangan lupa di-share-share videonya, bosku. Oh, ini depan lakkian ini, pemirsa. Bala tedong depan lakkian. Bos, salami na Putra. Tasera ke kami tampe mitu salam jolo dawar total. Apa na jalene kinar? Kapomaro. Kapomaro. Melo ke Kapopoi. Tae' na tami tedong ke Kapopoi tu bala matoto'. Oh, kepala. Mondo siamo raka tu lima, Om? Mondo male. Bisa siamo ma'pori-pori sido. Bisa mo. Oke, mantap. Manggaraga bala tedong bersama Pak Kepala dari Manlirara, guys. Mapai? Melo mo tu sengso. Usang nurung nina. Bensin nomor le. Ele. Duku mo tu sengso, duku mo. Duku mo. Oh, oli. Apa te? Yo, oli. Paduku ke? Pira liter lan tu? Lima le. Apa? Apa ri? Kasih saja lima atau tiga. Iya. Karena kan lagi apa ya? Lebih buru-buru daripada anu. Iya. Lebih buru olina daripada kurang. Siapa? Bira melor ke bude olina na bensinna. Ah, tasya to. Dana. Halo. Iya. Iya, iya, iya. Barang ini ma anu induk. 10 to, 10. Kedun. Pertama mintu oli anu. Iya, kalau ri. Bensin dia tu, na di siam bensin tak ada. Pertama mesti dia. Pertama mintu oli ni, no pura pelan no. Mantu berindar te. Male menalai na, da, mi pala pala. Eh? Oh. Oh, putar mi tu. Mantu bai. Kita bisa bensin dulu. Eh? Iyo, na pira ra mulai itu? Oh. Na masukku pira ra la di, anu, la diliput. Pira na mulai? Masukku pira ra la mulai kian, eh? Mane manusia tu tema le, apa benda simbol le? Na pira na kaburu itu? Sini le. Mantap betul dong, Mas. Oh. Tapi Kayaknya masiang ri to ki bisa tama ke anu, Bos. Saba' anu penting dia mau dulu dia na tahu. Selesai, Pak. Iyo. Berarti ma'pesullu' dako le. Oh, ma'pesullu' dako, kemungkinan bisa siapa dako to? Dako kemarin. Iya. Iyo, iya kan bukan samai, bisa diisi nanti. Iya. Oh. Iya, iya. Iya. Nah, anu, batu dako apa makarekean, nah, anu, den duka to alat sana ba dia mati, alat sound system to. Tadi pasang dako, ko pina mane-mane alatna. Speaker, nah, sekalian dako, sama di itu. Iti baru to, iti anu, baru. Iya, iya. Dako pada staffmu, ya. Yo. Oke, ya, ya, ya. Ma'banduru bang tu Pong Aryo. Dari kita banduru na bosku. Ah, baru barang pisang nanti. Jimmy. Mantap. Manturu bayo makan teh bersama Pak Rubue dan Pak Yose. Weh, benar tu la dirarang dako, bosku. Nah, tu la dirarang dako le. Kilo langkit la dirarang bagian dada. Sibuk-sibuk banget bagian pam. Keliling Lantang sudah akan dibikin bala tedong pagi ini, pemirsa. Seperti itu. Satu ekor kita eksekusi hari ini untuk konsumsi makan siang. Satu ekor babi ini, guys. Iya, iya. Oh. Oh, iya, iya. Ya, ya, guys. Itu apa? Ulang, napake tu plastik. Apa itu sih? Mura le. Pila-pila bang rokko. Satu lalanan ni dolo. Lalanan pekali bassi. Anu memang tu saba' anu yang tu mati nala. Kas kerikil. Duduk kita, pemirsa. Lama lu pergi lalu dapur te. Baru pangan jo. Weh. Ma'pangan-pangan kan? Ma'pangan-pangan, oke. Iya. Ma'pangan-pangan, indo-indo, guys. Oke. Mantap. Oke. Ma'pangan-pangan. Baru ke tu lalan mati te, tante. Betul lalan. Mane lalan ni te. Mane lalan ni te, ta dompa mendakai. Oke. La ma'pokon bagi rekai tanta? Ah, masiang ri. Masiang ri ta ma'pokon de. Nanu dipasadia-dia bang dolo. Tedong nemi tanta. Tasya. Tara le, aman mo to dapo le. Aman, aman, aman. Aman mo. Oke. Maaf ini Raya. Aman, tidak ada apa-apa. Inde atau lo paling rajin nih. Inde ya. Maaf ini Raya. Inde ya. Ini Raya. Kau kaina sawa kaina, sira mati mabase. Aduh ka, andala. Iyo, kurita sola le. Masih apa nih nasa mali pasar tu leluna. Kamana siap. Oke. Ini pernah nak kamu apa nata? Mami sikareki. Siapa? Coba ini tabaga ini. Wah, coba ini. Mau ke apa sih? Aduh, Kak. Oke, Mas. Oh, narang ki pemirsa aku, nasa singking ko minana padahal maningo-ningo tu. Ramban-ramban. Oke, nanu santai-santai apa kami le? Iya, selamat pagi dari Kadundung, pemirsa. Mau bersama calon nanu ini, calon PKK. Kita jalan-jalan dulu di lokasi. Oh, yang te jaringan te, guys. Karesan. Nanti kita beli lagi ya. Apa tuh, Bos? Paningonan na lakay, anak sarat. Oh, mati kita jaringan.